Hi everyone. Today we're making these loose flower pots. They're beginner friendly, so you can create them using just a few simple techniques. I have already made a rough sketch, and now I'll apply clean water on the entire page. Now, drop in different pigments to represent flowers. Here you can use any color of your choice. Make small random blobs, and you can drop multiple colors in a single flower to add some variation. And try to make them in different sizes so that they look more organic. Then around these flowers, apply some sap green. Since the light is coming from the left side, I'm adding a bit concentrated sap green towards the right. Make sure to work very quickly, because this layer is done all wet in wet. If you feel like the paper is drying, you can spritz some clean water on it, being careful not to directly wet the paint that we have already applied. Now I'm doing the background with some cerulean blue, and towards the bottom I'll apply some yellow and sap green. And for these pots, use very dilute mixture of burnt sienna. Now let this dry completely. Then take a bit concentrated sap green and make short strokes to represent leaves. Then add leaves here in a similar manner.
Now take some burnt sienna and add another layer to this pot. And I'm following my reference picture to keep one side darker, creating a sense of depth. De l'équipe franco-allemande. Mon équipe et moi-même sommes à votre disposition durant votre voyage. Pour votre sécurité, je vous invite à ne pas laisser vos bagages sans surveillance et à signaler au personnel de bord tout objet qui vous paraîtrait suspect. Je vous rappelle également que l'étiquetage des bagages est obligatoire. Merci de votre vigilance. Vous trouverez une voiture bar située au milieu du train. And here I'm not applying the paint to the full height of the pot because I want it to appear as if it is behind the grass. Attention de première classe, une collation est offerte à leur place. Pour la tranquillité de tous, vous êtes invités à passer vos appels téléphoniques depuis les plateformes. Nous vous souhaitons un agréable voyage. Soften these edges with a clean, damp brush. Guten Tag, meine Damen und Herren, im Namen der SNCF und der Deutschen Bahn, Mitglieder der Allianz, begrüße ich Sie im TGV nach Stuttgart über Straßburg und Karlsruhe. Mein Name ist Philipp Pierre, bei Fragen und Wünschen helfen mein deutsch-französisches Team und ich Ihnen gerne weiter. Bitte achten Sie zu Ihrer eigenen Sicherheit darauf, dass Ihr Gepäck nie unbeaufsichtigt ist und signalisieren Sie dem Bordpersonal jeden Gegenstand, der Ihnen verdächtig erscheint. Bitte versehen Sie zudem Ihr Gepäck mit dem obligatorischen Adressanhänger. Wir danken für Ihre Aufmerksamkeit. In der Mitte des Zuges finden Sie unsere Bar. Für Fahrgäste der ersten Klasse im internationalen Verkehr ist eine leichte Mahlzeit an Ihrem Platz bereits im Fahrpreis inbegriffen. Wir bitten Sie aus Rücksicht gegenüber Mitreisenden, nur in den Einstiegsbereichen zu telefonieren. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of SNCF and Deutsche Bahn, members of the Rail Team Alliance, welcome on board this TGV to Stuttgart via Strasbourg and Karlsruhe. I'm Philippe Pierre, your train manager. If you have any questions, my team and I will be glad to assist you. For your security, please keep your luggage under surveillance and report any suspicious item to the staff. May I also remind you to label your luggage with your name and address. Thank you for your cooperation. You will find a bar coach in the middle of the train. For international first-class passengers, immediately offer at your seat. Now for this one, I've mixed burnt sienna with a bit of cadmium red to apply another layer, keeping it darker towards the right. Please use your mobile phone with consideration to fellow passengers and take your calls from the vestibule. We wish you a pleasant journey. Soften these edges. And here I'm adding more green to represent the grass that's in front of the pots.
Now, with the concentrated paint used for the flowers, I'm adding some curved lines to represent the petals. Then, I ended up adding some more green here. Now, in order to create the shadows, I'm using a mixture of Purple Lake and Payne's Gray.
If you enjoyed this video, you might also like this flower tutorial, so be sure to check it out. Thanks for watching, and I'll catch you next time.